Wa an Abi Hurairata radhiyallahu an, ndipo kuchokera kwa Abi Huraira muhadithi yomwe rawahu al-Bukhari ani nabii sallallahu alayhi wasallam, mtumiki wa Allah mtendere ndi madalitso zipite kwa iye adayankhula: la taqumu saa, qiyama sidzafika, hatta taakhudha ummati, mpaka na umma wanga udzayambe kutsatira bi akhdhi alquruni qabilaha, zomwe adachita anthu obwera mbuyo mwawo, shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'i, adzayamba kutsatira zimenezo pang'ono pang'ono. Ndiye zidayankhulidwa: ya Rasulallah, ewe mtumiki wa Allah, kafarisa wa Rum, kodi mukunena awo amene ali mafaris komanso aroma? Faqal, mtumiki anati: wamani nnasu illa ulaik, kodi angakhaleso anthu ena ati kuposa amenewo. Komanso mu hadithi yomwe ikuchokera kwa Abu Sa'id al-Khudri, yomwenso tikuyipezanso mu sahihi al-Bukhari ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal: latatba'unna sanana man kana qabilakum shibran bi shibra wa dhira'an bi dhira'i, ndithudi inuyo asilamu muzatsatira chikhalidwe chawo amene anabwera mbuyo mwanu, muzawatsatira shibran bi shibra wa dhira'an bi dhira'i, muzawatsatira pang'ono ndi pang'ono. Hatta mpakana lau dakhalu, iwo atati alowa, juhra dabbin, kumphanga ya buluzi amene amapezeka ku desert kwa aluya, tabi'tumuhum, inunso mudzalowa komweko. Ndiye Abu Sa'id akunena kuti tidati: ya Rasulallah, ewe mtumiki wa Allah, alyahudu wan nasara, kodi mukunena za Ayuda ndi Akristu amene tidzawatsatirewo? Qala faman, mtumiki anati angakhalenso ena ndani? Taonani lero lino manikah asilamu mmene zikukhalira, mmene akuchitira, mmene akudziyalutsira, akazi mmene akupangira ndi nyasi zenizeni, koma zonsezo ndi kutsatira chikhalidwe chawo amene Allah subhanahu wa ta'ala adawakwiyira. Komatu ma sisters ndi ma brothers, makolo amakhala akuwerenga nthawi zonse: ihdina sirata almustaqim, tuongolereni kunjira yongoka, sirata alladhina an'amta alayhim, njira yawo amene munawadalitsa, ghairi osati almaghdubi alayhim, yawo amene mudawakwiyira, yawo amene mkwiyo wanu udabwera pa iwowo, wa humul yahudu, omwe ali Ayuda, wala dallin, isakhale njiranso yawo amene adasochera, wa humun nasara, amene ali Akristu. Zimene zakuyankhula nsilamu nthawi ndi nthawi paswala, koma ukatenganso zomwezo zimene akunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala amuteteze nazo. Faliyadhu billah, ayuha almuslimun, kodi mukulowera kuti? Taonani mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adatiunikiratu kuti tidzapanga zimene zichifukwa cha umbuli. Allah subhanahu wa ta'ala adzatimana ilmu, chifukwa wa min uqubati sayyi'a hirmanul ilmi, kuchokera mu zotsatira za uchimo ndiye ndikumanidwa maphunziro. Fa innal ilma nurun, chifukwa maphunziro ndikuwala, yakdhifuhu Allahu fil qalbi, kumene amakukhazikitsa Allah subhanahu wa ta'ala mu mtima mwa kapolo wake. Wal ma'asiyatu tutfi'u dhalika an-nur, ndipo machimo amazimitsa kuwala kumeneko.